Katixa chikanchasinipkta qaq markanakatpacha, akaxa waljaninakarakiw utjaraki, aka taqi suyunakatsa hasta chikanchasinipxi, jumanakas jilanaka, kullakanaka, yatichirinaka, yatiqirinaka, akaxa may maya, akaxa tama, akaxa organizaciones, instituciones, ukat taqini jumanakaru arunt'anitapta. Kunalaykutixa jichha arumaxa akaxa payiri yatintawimpiwa sarantapxañäni, jilatanaka, kullakanaka. Ukhamipanxa akaxa masuruxa uñjt'awayätanwa, khitis uñist'awayistu jilata Qamayo Rubén Hilari, jupawa yaticht'awayarakstu, kunakitixa aka nayrïri yatintawi ayuka. Ukhamipansti amt'ayapxarakima akaxa nayrïr aymarat qillqaña ch'ikhi amuyunak yatiqawi ayukhama sutinchatawa aka yatiqawinakaxa, castilla arunxa saraksnawa aka primer curso Estrategias de Escritura Creativa en Aymara. Ukampiwa sarantataski, jilanaka, kullakanaka. Ukhamipanxa akaxa masuru, aka jilata Qamay Rubén, jupaxa yaticht'awayarakstupi, aka kunakitix arsutampi, qillqatampi, oralidad y escritura, kunjamaskisa akaxa arst'awisa, kunjamaskis qillqt'awisa aka aymara, qullan aymara arusanxa, ayukwa masuruxa, jilata Qamay Rubén, ukaxa yaticht'anawayarakstu. Ukhamipansti jupaxa sarakïnwa, kunatixa qillqataki, ukaxa hasta jaytawayañäniwa akaxa wawanakasaru, allchhinakasaru, sasinwa jupaxa arstkarakïn. Yaqhipachaxa aka kunatix arstan ukxa armasiktanwa, sasinwa arstkarakïnxa, ukampirusa akaxa qillqañanakaxa akxa kunayman kastanakaw utji, sasinwa jupaxa uñist'ayawarakïna. Janiwa siwa siwa uka yatiyäwinakïkaspati akaxa cuentos, noticias, novelas, fábulas, biografías ukakïkaspati, sasin jupax saskarakïna, ukampirusa yaqha akaxa yatin qillqatanaka, descripción objetiva, akaxa enciclopedias, descripción subjetiva, imaginaciones, ukanakawa aymaratxa uñstayaña. Ukxarusti jupaxa akaxa textos argumentativos saraki. Amuyt'a qillqanaka, akaxa ensayos, artículos, ukanaks aymara arusatxa luraraksnawa, sasinwa jupaxa yatichtkarakïnxa, ukxarusti yatiqañataki qillqañanaka, artículos de divulgación, ¿no? Ukanak lurt'araksna sasinwa jupaxa arst'anirakïnxa, yatiyaw qillqanaka, carteles, folletos, avisos, volantes, aymarat lurt'atañapawa. Qillqanaka, ukax mayaxa utjaraki, akaxa textos periodísticos saraktanwa castilla arunxa, noticias, reportajes, entrevistas, editoriales, ukanakasa lurt'asirakispawa sasinwa jupaxa saskarakïnxa. Ukxarusti akaxa textos instruccionales, ukanakasa yatiñanaka, recetas, ukanaksa luraraksnawa, instructivos, manuales, ukanaks luraraksnawa sasinwa arst'asinkänxa. Ukxarusti textos de información científica, ay ukanaksa luraraksnawa sasinwa akaxa yatxatat qillqatanaka, akaxa informes, ukhamaraki akaxa tesis yatxatatanaka, monografía, ay uka yatxatatanaksa akxa aymaratx lurarakiksnawa sasin. Textos humorísticos ukanakawa utjarakispa akaxa sawka qillqanaka, janiw akax walja sawkanak jichhakama aka pankanakaxa utjkiti sasinwa jupaxa sarakïn. Ay ukhamatwa akaxa iwxa qillqanaka, llikan qillqanaka, ay ukanaksa jupaxa masüru qhanañcht'awayarakstu. Jichhüruxa jilanaka, kullakanaka, yatint'awarakiñäniwa. Ist'asiskiti jilanaka, kullakanaka, khitinakasa arktanipkta ukanakaru jiskt'anipxama, ist'asiskiti. Jisa. Walikipuniwa. Walikipuniwa, ukhamaxa qallant'añäniwa, jichhaxa akaxa payïri yatichäwi, ay ukampiwa qallant'añäni, jilanaka, kullakanaka. Jichhüruxa kawknïri qamayu licenciado Víctor Paco Montevilla jupampiwa yatint'arakiñäni. Akaxa kunanakat sarxayt'awistani, akaxa machaq arunakampi anatäwinakxat arsus yatiyaña. Guionización con terminología de fútbol en aymara para relatores, ay ukampiwa qallantatani. Waljaninakaxa, jilanaka, kullakanaka, jiskt'asipxarakpachätawa, khitirakisti aka jilatasti sasina. Jupaxa aka suyu Pacajes ay uksana yuririwa jilata Víctor Paco Montevilla, jupaxa lingüista ukhamarakiwa. Akaxa arunakata yatxatata aka Universidad Pública de El Alto ay uksa tuqita. Ukampirus jupaxa yatint'awayarakiwa akaxa estudios de posgrado, ukanakansa aka aru yatxatañaki, ukanakansa jupaxa chikancht'asiwayarakiwa, ukasa akaxa juk'ampi akaxa posgrado, akaxa maestría uksanakarus ñawa jupaxa amuyarakpacha. Ukhamipansti jupaxa yatxatiri, akaxa investigador saraktanwa, ay ukhamarakiw jupaxa akaxa estudios descriptivos de las señales zoossemióticas y presagios en el ayllu Taracollo, Condoroca, Junuta, Condoroca y Pajasa. Ay uksa tuqinakanwa aka yatxatäwinakampi jupaxa sarantaraki. Ukhamasti jupaxa cofundador akaxa Jaqi Aru, aka organización Jaqi Aru, ay uka tuqitarakiwa jupaxa, kunja walpinrakwa chikanchasiraki, ukhamasa jupaxa akaxa irpiri ukhamarakinwa aka Jaqi Aru taypinsa. Ukatxa jupaxa jichhaxa akaxa mä miembro activo ukham uñt'atarakiwa aka Jaqi Aru taypinxa. Jupaxa aka traducción, aka Orbot, aka blog Global Voices Aymarata, ukanakansa chikanchasiwayaraki. Ukhamarusa aka traducción, proyecto de traducción de Facebook Aymara, ukansa jupaxa chikanchasiwayaraki, ukxarusti akaxa presentador de noticias aymara en Canal CEU TV, ay ukansa jupaxa chikanchasiwayaraki, ukxarusti aka saraktanwa aka amta jichhaxa, aka redes sociales tuqinxa jupaxa aka fútbol aymara, terminologías en aymara, ay ukwa sarantayaskaraki jilanaka, kullakanaka, uñt'añanakamataki, katuqt'añäni jilata Víctor Paco Montevilla, qamayu Víctor Paco Montevilla, ukaxa niyawa akankarakpacha, jilata, kawkinkasktasa. Jilata Víctor. Kamisaki, aski arumakipan, jilata. Kamisaki, jilata Víctor, qallant'añäni jumankaspaw, jilata qamayu Víctor. Walikiwa, jilata Edwin, ukham uñt'ayitax taqiniru, ¿no? A ver, aka cámara web ukaxa naktayawa, jan ukax, ukhamaki, ni, saskayätwa. Aqtayaskakim, aqtayaskakim, jilata Víctor. Ukhama uñjasiskiti, jilat kullakanaka. Uñjasiwa, uñjasiwa. Walikiwa. Nayan sutixaxa kunjamti jiskixa jilata Edwin sitixa, Víctor Paco Montevillawa, nayaxa jumanakaruxa aruskipt'apxämawa niyasa fútbol tuqita. Kuna arunakasa wakispacha aymar arut arsuñ aka fútbol tuqitxa. Janiwa aka Facebook, YouTube, Twitter, ukatxa Instagram, uka redes sociales utjkiti mä de información en aymara en sí, ¿no? No existe. Entonces, hoy les voy a estar haciendo conocer, es una propuesta, no es algo que ya no, para todos ya sirve esto. Es una propuesta, ustedes pueden tener otra forma de ver el fútbol, quizás utilizar otros términos, pero bueno, este es un comienzo porque hasta ahora busqué información en aymara sobre el fútbol, o sea, algún texto que hable de terminología en idioma aymara del fútbol, pero no existe. Entonces, por esa cuestión se ha preparado esto. No sé si me están escuchando, ¿verdad? Jisa, jisa. Jisa, ist'asiwa. Jisa, ist'apxsmawa, jilata, ist'asipxsmawa. Walikiwa, ukhamaxa, jichhaxa, nayaxa uñacht'ayawa aka pantalla, ¿no? A ver, a ver, kant'añan. Janiwa aka anfitrión jupax inhabilitó, sino uka inasa jilata Edwin, jumaxa utjchisma, ¿no? Acá para compartir la presentación, hermano. Amsuma jilata. Ukatpi ukham kunjamti sapxaskmaxa, nayaxa mä página ukham uñstaytxa khaysa Facebook tuqinxa, ukanxa yatit'ataskipi fútbol tuqitxa aymar arut, ukat ukampirusa natakixa janiw juk sum walikit, ukat niyasa mä semanaxan ukatpi akham kunjamti jumanakampi parltxa, ukhampi ukhamaw mistutäxan jilat kullakanaka. Niyasa mä jik'aniwa, niyasa apnaqatäxaniwa aka arunak jichhürux uñt'ayapxäma, ¿no? Aka arunakxa, uka uñt'ayatäxan aka Facebook tuqitxa, no sé, aka Liga Española, la Serie A, la que es de Italia, la Premier League, la Bundesliga, la Liga 1, también la Liga Profesional de Bolivia, la que es la Champions League, la Europa League, la Copa Libertadores, la Copa Sudamericana, también va a estar la Copa del Mundo, lo que ya se viene en noviembre, ¿no? Lo que se va a realizar en Qatar. Taqikuna uka aymar arutawa yatit'atan jilat kullakanaka. Inasa, ya pues, ya se puede compartir, hermano. Jani atitäkit jilata. Jani kunjams, Ah, ya, ya, ya. Anchitawa, este, hospedador ukaxa, jilata, jilalo Rubén ukawa, anchita, ya, anchita, ya. Jilata. Ya, ukanakawa niyasa yatit'atäxani aymar arut jilat kullakanaka. Jichhürunakxa yatit'ataskiw, pero sañäniwa, janiwa ancha khusäkiti, ¿no? Janiwa uñsti, kunjamti anchita uñstas, ¿no? Uñt'apxistaw. Cambio janiwa uñstatäkit aka YouTube, janikaxa aka Facebook, ¿no? Uka TikTok ansuka apkatataskipi aymar arutxa. Jichhüruxa Champions League anataw utjäm, ¿no? Champions League. Barcelonaxa atipjayasiwiw aka Bayern Múnich tamampi, ¿no? Pä gol ch'usa. Ukatxa Inter de Milán tamaxa atipjayarakipi aka Victoria Pilsen uka tamar, ¿no? Pä gol ch'usar, ¿no? Ukatxa khitinakampis anatt'awayapxi, Porto tamax ukhamaraki anatt'awayi, Brujas tamamp atipjayasiwayi, ¿no? Este, aka Portugal tuqin. Ukhamanaka utji, mañanaxa, o mañana, digo, qharüruxa anatt'askani Real Madrid. Real Madrid tamaw anatt'askani, kunakax uñt'apxachätaw, niyasa, uka jueves o illap urus, ¿no? Illap uruxa Europa League ukarakiw apasini, kunakax uñt'apxasma, ukat Conference League ukhamaraki, ¿no? Ukatxa ñanqha uruwa utjaskani aka Liga Profesional de Bolivia. Ukat uka uru. Ya está, jilata. Ya, walikiwa, walikiwa, nayaxa aka fútbol tuqit kunakara parlantaskayät jilata. A ver, qallantañän ukhama. Anchitaw, anchitaw. Ya, uñjasxiti, jilat kullakanaka. A ver. Jisa, uñjaptwa, uñjaptwa. Walikiskiti, jan ukaxa juk'amp jach'a munapta akan mä ch'amawa. Janiwa. Walikiski, walikiski jilata. Ah, ya, ya. Walikiw jilat kullakanaka, niyak qallant'añäni, niyasa nayaxa mä ch'amawnatakixa arst'aña aymar arutxa. Ukampirusa jispi, arsuñatwa, arsuñatwa, khitinakati uñt'apkituxa, aka jaqa aru taypitxa, jupanaka yatipxiw, ¿no? Jani arsurik anchxa, kunatsa. Amuyaskta, suma amuytxa aymar aruxa. Ukat mä ch'amawa. Nayra pachanakax kunapachati nayax wawäkayatxa, uka urunakax nay amtasti, nayaxa Radio San Gabriel, uk ist'iritxa, jilaxanakampi, uka siwsäwinak utjiri, ¿no? Ukaxa uwij, ¿no? Uwij nayax sista. Uwij anatkasa, qawr anat, ukan sarnaqt'askirit, ukat niyasa, uka siwsäwinakampi nanakax sarnaqt'apkiritxa. Jichhax kunatsa armaspachat sasaki sistxa. Jani arsuñat sum jilat kullakanaka. Ukat jichhaxa kutt'askta. Wiltat arsupiniw sas, nayax fútbol jay munsta, ¿no? Fútbol, me gusta el fútbol, la verdad. Ver fútbol, todo fútbol. Entonces, ukatpi jisqa, aymar arut janit, ukaxa uñstayatäkaspa aka Facebook, YouTube, uka redes socialanakan, ¿no? Ukatpi jichhürunakax, o jichhärmax jumanakar nayaxa arxayt'apxäma aka machaq arunakampi, anatäwinakxat arsus yatiyäña, ya. Nayaxa akanxa walja arunakwa niyasa apst'aniwaytxa, a ver, uñt'añäni. Nayra, akampi qallant'añäni, a ver. Janiw munkiti, a ver, fútbol taqi uraqinwa anatasi. Janikiwa aka bolivianakakiti, janiw Argentina, Brasil, ukanak anataskiti. Jan ukaxa taqi chiqan. El fútbol se practica en todo el mundo. No es en Bolivia nomás, no es en Argentina o Brasil, es en todo el mundo. Entonces, por esa cuestión, debería de haber, si nosotros consideramos al aymara un idioma que se pueda, por ejemplo, ayer decía el hermano Rubén, con el aymara se puede traducir a todos los idiomas. Entonces, si este idioma es tan importante, nuestro idioma, el aymara, debería también haber información de todo tipo en aymara. Textos referidos, no sé, a química, física, filosofía, creo que hay de filosofía, ¿no? Entonces, todo, deportes, ¿no? Por ejemplo, del tenis, del básquet, atletismo, rugby, no sé, fútbol americano, golf, todo debería de haber en aymara. Ukatpi aka fútbol en aymaraxa, jichhas sartayataspa. Juk'amp, juk'amp jiltayañawa wakisi, ukatxa deportes, uka tuqitawa sarantayataxani, ¿no? Anatäwinak. Anchitaxa fútbol en aymara, ukaki, ¿no? Ukatxa yaqha página, utjarakiw, ¿no? Grupo, ¿no? Grupo en aymara. Ukarux jumanakax chikanchasipxarakisma, jumanakasa aptaptanipxasmawa, kawkhatas anatäwinakax utjkichixay aka aymar markanxa, ¿no? Campeonatos, no sé, Semana Santa, ukat mistupxa akat, ¿no? Anatiriw sarä, anatiriw sarä, sasa, ukham. Ukhampi jilanak kullakanaka, a ver, qallant'añäni, kunampi saskayätxa, taqi chiqan anataki. Ukat wali wakisixa, aymar aruta yatiyaña fútbol tuqita. A ver, qallant'añäni. Kawkins, a ver, utjixa fútbol profesional. Niyasa aka uraqinxa 20 markanakanwa jan utjkitixa fútbol profesional, ya, fútbol profesional uka jani utjkiti. Ukampirus taqi mayninakatxa utjipi uka aymara o aymar fútbol profesional. Bolivia markan utjiwa, aka Perú markansa, Chile markansa, Uruguay, Argentina, Brasil, Colombia, Venezuela, Paraguay, taqi chiqan utji, ¿no? Aka Norteamérica utjaraki fútbol profesional ukaxa, ukat nayaxa fútbol yatxatat anatäwi ukham sutinchaskta. Jumanakataxiwa walikiskiw, jani walikit sañaxa, ya, ukhamaw. Ukatxa, kunas wakisixa aka fútbol profesional tuqinxa, kunas wakisixa, kuna ancha wakisixa, mä estadio. Kunjamas aka estadio sutichañxa. Akan kimsa propuesta, ¿no? Kimsa amta utji. Jach'a anatañ uyu. Ukaxa jach'a arupirwanpi ukaxa katta, ukaxa Mari Mamani Pariwana, jupan arupirwapan ak katta. Kun sutinisa, a ver, jach'a anatañ uyu ukaw, ya. Ukatxa yaqha amtaraki uka anatañawja. Ukhamarakispaw saskayätwa. Ukatxa anatañ uyu. Jumanakatxa kawkiris wakisispa. A ver, ukat kunas manti estadio, uka manqhan, a ver, jumanakax khiti sarapxirista aka estadio tuqiru, ¿no? Estadio mantapxirista, ch'amanchiri, ¿no? Kuna aka Bolivia markanxa, no sé, Bolívar, The Strongest, Always Ready, kaysa Perú markanxa, no sé, Sporting Cristal, no sé, en Chile, Colo Colo, Universidad Católica, ukhamanaka utjix, ¿no? Ukatxa, niyasa ukaruxa como hincha, seguidor, ¿no? Ch'amanchiri. Ch'amanchiripiniski, ¿no? Ch'amanchiri sasinayaqa. Ukat ch'amanchirinaka uka pluralizador nomás, ¿no? Hinchas, seguidores. Alentar, animar, ch'amanchaña, ch'amanchaña. Más ch'amanchtay, que tamamar, ¿no? Quiero ir más munsta, atipañpatak, ¿no? Ukhama. Ukatxa khullch'ukiña. Kunapachati mä atirixan atkixa apantañ gol, ¿no? Ukham atipjayasi. Ukhapi abucheo, ¿no? Silbidos, ¿no? Entonces, ukaruxa khullch'ukiña. Ukham nayaxa una propuesta, ¿no? Uskusqa, ukatxa insultar, uka jisk'achaña, jisk'achaña. Jisk'achapxarakipi, mä anatiriw, ¿no? Khaysa Europa tuqinxa kuna jan wali arumpis, ¿no? Anchita janiw sapkajamat kawkir arumpis, ¿no? Pero jay jisk'achaña, ukhamaspaw. Ukat, gradería. Gradería, nataki, natakixa patillas, jan ukaxa qunun patilla. Nayaxa uka ar apnaqta, kunatixa markaxanwa mä qalapata mistuña, ¿no? Ukatxa Patill, este, gradas, ukham lurataw qalaru. Uka patillanrak tinkuskat sapxiriwa. Patilla, patilla, niya, ukat amtasti, ukaxa patillajamapi gradas, gradas. Akanxa mayjamak apnaqapxarak, ukaxa variación dialectal ukastaw, ¿no? A ver, samtaskakiñäni. Uka utji juk'amp, ¿no? Aka estadio tuqinxa, uka estadio ch'amanchirinaka, parlasinxa. Ukat kunampis wakisixa. A ver, aka tuqit amta armasiskayät. Vamos a hablar de cada uno de los términos que hemos mostrado en este momento. Vamos a hacer unas oraciones, porque hemos hecho guionización, ¿no? Entonces se ha tratado de hacer eso. Por ejemplo, con jach'a anatañ uyu, vamos a hacer esto. Jach'a anatañ uyurux walja ch'amanchirinakaw purxapxi. Entonces ya llegaron muchos hinchas al estadio. Ahí estamos diciendo, ¿no? Entonces, luego, con anatañawja, igual se puede manejar. Anatañawjarux Bolívar tamaw purintaski. Está llegando el Club Bolívar al estadio. Se puede manejar de esa manera. Luego tenemos con el último, ¿no? Anatañ uyun qunuñ patillanakapax ch'usakïxiwa. Ch'amanchiri, aquí no puedo ver, a ver, hasta la vamos a cambiar esto. Ya. Listo. Vamos, quiere decir, ch'usakïxiwa, ch'amanchirinakax sarxapxiwa, ¿no? Las graderías del estadio ya se encuentran vacías, los hinchas ya se fueron. Esto, por ejemplo, un relator lo puede utilizar, ¿no? Al dar su reportaje, ¿no? Jach'a anatañ uyux, sino anatañ uyux, uyun patillanakapax ch'usakïxiwa, ¿no? Así, en aymara. Por esa cuestión está acá eso. Luego, ch'amanchirinakax anatirinakaruwa khuych'upxi. O jisk'achapxi, también podemos cambiar. Khuych'upxi ya es silbidos, como abucheos, ¿no? Y jisk'achapxi ya serían insultos. ¿Se está entendiendo esta parte? No sé, tal vez me gustaría que me digan, ¿no? ¿Nada? Todos calladitos, bueno, ya. Vamos a continuar entonces. ¿Qué más hay en el estadio? Anatañ pampa. Esto también lo encontré en diccionario, ¿no? Y quisiera que también lo vean, tomando en cuenta que estamos hablando en el contexto del fútbol, no en otro contexto, ¿ya? En el contexto del fútbol. Anatañ pampa sería cancha o campo de juego. Ahora, si tienen otra propuesta, pues bienvenido, ¿no? Yo no soy el capo de esto, sino todos tenemos que armar esto. Luego el césped. El césped es importante, la hierba, el terreno de juego. Ch'iji, jan ukaxa anatañ ch'iji, ukhamastaw, ¿ya? Ukatxa, ¿qué tiene la cancha? Tiene los laterales, ¿no? Acá, entonces, ¿qué, no? Acá. Akaru sari, ¿no? Acá. Lateral, lateral. Ukaruxa thiyawjanaka, thiyawjanaka, thiyaw, ¿no? Thiya. Jan ukaxa anatañ pamp thiyanaka, también podemos decir eso, ¿no? Ukham aptapxsnaxa, las bandas o los laterales. Ukat anatañ pamp taypi. Eso sería la mitad del campo, la mitad del campo. Lo que es el centro del campo también se le conoce, ¿no? Centro del campo de juego. Para los que conocen, manejan fútbol, saben de qué se refiere, ¿no? O si no, también podemos decir anatañ pamp taypiwja, ¿ya? Taypiwja, de esa manera. Luego tenemos lo que es la línea media. Esta línea, no sé si está viendo el cursor, pero bueno, esta es la línea media, ¿no? La que divide los dos sectores. Taypi siq'i, o si no, taypiw siq'i. Luego tenemos lo que es la línea de banda, ¿ya? Línea de banda, no estamos diciendo los laterales. Línea de banda, thiyaw siq'i, o sea, estamos hablando de la línea, no de laterales. De la línea, la que es la línea blanca, la que la pintan, en ese sentido estamos hablando. Thiyaw siq'i, jan ukaxa, thiya siq'i, jan ukaxa, thiyaw siq'i ukham, ¿ya? Luego tenemos el punto del penal, ¿no? Aquí tenemos donde en esta área, si cometes una falta, es penal, ¿no? Para el otro equipo. Si le agarras la camiseta, no sé, le tancas, ¿no? Tinkuy, jan ukaxa, no sé, camiseta plata hasta llanta, kuna incluso, eso es penal. Ukaruxa nayax sisti mutuychaqa. Es un castigo por lo que has cometido una falta. Por eso se le conoce como mutuychaqa, chaqa. Área de tiro de esquina. Aka, uñjapta, aka jisk'akiski, una, uñjaspacha, pero aka jisk'a arejamaw, ¿no? Una línea. El balón se saca dentro de esa línea. Tiene que tocar mínimamente esa parte del balón, ¿no? Entonces, esa área, ¿no? Por eso está una área. Entonces, eso yo lo dije. Q'iwt'a apsun chaqa. Uka área de esquina, ukat mutuy chaqax ukaxa área de penalti, área de castigo, akaraki, akaraki uka. Creo que aquí doble le he colocado, ¿no? Walikiski ukhama. A ver, sarantaskakiñäni. Aka tuqitxa juk'amp utjiwa. A ver, a ver. A ver, seguiremos. Luego tenemos el área grande. Aka jach'a, aka área grande, ¿no? Y tenemos el área pequeña. En el área pequeña no se le toca al arquero, ¿no? El arquero es el rey. Ahí no se le toca ni un, siempre cualquier toque es falta. Entonces el arquero tiene razón en esta parte, ¿no? En esta grande no. Entonces aka jach'a mutuy chaqa sarakispa, ¿no? Jach'a mutuy chaqa. Ukat, área pequeña, aka jisk'akix, ¿no? Ukaxa jisk'a mutuy chaqa, ¿ya? Ukaspa, ukatxa mutuy muruq'u, akaxa, jan ukaxa mutuy ch'aqa sapxarakiw, ¿no? Ch'aqa, como punto, punto del penal. Estoy dudando entre los dos. Janiw kawkïri walichinayasaspa. Apnaqasispaw, hay que contextualizar bien, ¿no? Mutuy chaqa. Ukatxa, chikawj chaqa. Sería esto, ¿no? El medio. Chikawj chaqa. Ch'aqa, no chaqa. Ch'aqa sería el punto central también. El punto. Hay un círculo aquí, están viendo, ¿no? Entonces, luego tenemos chikawj muruq'u. Ahí ya se confunde, ¿no? Muruq'u y este muruq'u. Muruq'u también es este pequeñito. Y este grande, ¿no? Aka jach'ax muruq'uraki. Ukat quizás que ya kawkïris wakisispa, ¿no? Chikawj muruq'u, jan ukaxa chikawj ch'aqa, kawkïris. Muruq'u aka jach'aspa, ¿no? Chikawj ch'aqa ukaxa, punto, ¿no? Aka punto central. Ukhamaski, chikawj muruq'u, círculo central. Arco, arco. Ahí nada más lo estoy traduciendo. Es complicado el término arco. No se encuentra en idioma aymara. Janiw katuqti aymara arutxa, aka arco, ¿no? Ukat, ukat, ukat. Refonemización, ukhama, ¿no? Arco, ¿no? Aka banderín del córner, kankaski banderín del córner, ¿no? Ukaxa taqa q'iwt'anakan utji. Q'iwt'a wipha, jan ukaxa q'iwt'a wiphala, ¿no? Banderín del córner. Kunjams amuyaskapxi jilat kullakanaka, ist'asiskiti, janich waliki, sapxitätaw amp suma. Nayax ukham sarantxakirïtwa, kuna sapxiriw aka jan walikit, janiw ist'askiti, sarantaskakirït, sarantaskakirït. Ya, akatxa apsuñäniwa. Ya, walikiskit ukhamaxa, ya. Ya, walikiw jilata. Aka tuqit apst'añänipi frases, ¿no? En aymara. Kunjams sisnas aka tuqit, aka cancha tuqit. Anatañ ch'iji wakikt'atawa. El césped está listo. Esto sería previo al partido, ¿no? Janir qalltkasa anatawix, ¿no? Ukham sapxasnay. Anatañ ch'iji wakikt'atawa, ¿no? El césped está listo. Mayax sapxarakisma. Anatañ pamp taypit Bolívar tamaw apsuni, por ejemplo, ¿no? Desde el centro del campo sacará Bolívar, por ejemplo, estoy contextualizando con el Club Bolívar, ¿no? Y vamos a utilizar otros equipos también, no solo de Bolivia, a nivel internacional. A ver, otro. Mutuy ch'aqan tinkuyi. Cometió falta en el área de castigo. O chaqan, ¿no? Chaqan, estoy diciendo. Mutuy chaqan tinkuyi. Entonces, ¿qué quiere decir esto? En el área de castigo. Cuando cometes en el área de castigo, es penal, ¿no? Penalaw utji. Penalaw utji. Ronaldo mutuy muruq'ut, o también puede ser mutuy ch'aqat, takintani. ¿Entiendes, no? Hay penal. Desde el punto del penal va a ejecutar Ronaldo, ¿no? Eso sería la traducción de esto, lo que estoy diciendo. Pues yaqharaki, thiya siqit o thiyaw siqit también, ¿no? Carvajal jupaw apsuni. Aquí, esto está hablando de Dani Carvajal, jugador de Real Madrid, ¿no? Desde la línea del lateral sacará Carvajal. Generalmente sacan los partidos del Real Madrid, Carvajal los laterales, ¿no? Del lado derecho, ¿no? Kupi uschaq, kupi apsuq, ¿no? Ampara. Ukaw, ¿ya? Thiyaw siqit, ya, se puede contextualizar de esa manera, ¿ya? Otro. Arkutpach 10 sonretamax mistunini. Desde su propio arco saldrá 10 stronger. Aquí falta, por ejemplo, me he olvidado de la E, ¿no? 10 stronger, ¿no? Entonces, a ver, siempre yo estoy acostumbrado a preguntar, ¿se escucha? O sea, ¿qué es lo que han entendido? Ya está bien, así, ¿no? Creo que acá no tenemos que hacer eso. Únicamente vamos a avanzar nada más, yo creo. Al final va a haber preguntas. Entonces, a ver, continuaremos. Sarantaskakiñäni jilat kullakanaka. Sapxatataw ancha castellano aru apnaqta, aymar aruta arsusmax sapxatataw ya. Anchaway castellano aruta arsuspxa. A ver, sarantaskakiñäni, ukatxa aka tamanaka, ukatwa jichhaxa uñjañäni, tamanaka. Equipos, ¿no? Tamanaka. Akan uñjaptawa Real Madrid. Akaxa atipiripï, ¿no? Champions League 2022 maran, ¿no? Anutt'awayixa. 14 Champions League anatxa, ¿no? Akaxa Barcelonawa. Akaxa La Liga yant'äwinwa jupanakax anatapxa. La Liga sataw, ¿no? Yant'äwin. Estos son los dos equipos, yo diría, más importantes del mundo, ¿ya? Aparte del Milan, del Manchester United, ¿no? Y Bayern Múnich, obviamente, y el Liverpool. ¿Ya? Estos son los dos equipos más importantes. Ya, a ver, de tamanaka, vamos a hablar de qawqha anatirinakas mantapxa aka anatirirux, aka pampa anatañarux, ¿no? A la cancha. Qawqhamisa, 11 anatirinaka, ¿no? 11 anatirinaka. 11 jugadores. Ahora, los suplentes, suxtaw, ¿no? Suxta, suxta lintirinaka. Suxta. Ahora, si tenemos de dos equipos contrarios, contrincantes, pä yant'asir tama, ¿no? Si no, también, pues, tamanaka, ¿no? Pä yant'asir tamanaka, si es plural. Luego tenemos el compañero de equipo. Tama anatir masi, ¿no? Es el compañero de equipo. Es en todos los equipos. Luego tenemos portero, guardameta, arquero. Esto también me hace dudar a mí. Porque esto, por ejemplo, es lo que es p'iqut katuri, dice acá, ¿no? P'iqut katuri. Esto lo encontré en el diccionario o en el Aru Pirwa Mari Mamani Pariwana. P'iqut katuri. Natakix mä juk'it pacha siripikax, ¿no? Janiw siskit. Mayaxa arco jark'ir siristwa. Kunjamay jumanakax amuyapxaraksta. Natakixa janiw p'iqut katurikaspati. En algún sentido podría ser, me hace dudar, ¿no? Pacha. A ver, nayaxa, a ver, kamsapxta, kunapachati tukuyañänixa ukhawa jumanakaxa arst'anipxarakit, ¿no? Akhaw mayjt'ataspa, akhaw jan walikiti, es bueno que tengamos profetas, hermanos, ¿ya? Luego tenemos, a ver, qhipa sariri. Uka pachpa aru pirwanrak katta. Qhipa sariri ukaxa, defensor sipi. Natakix qhipaw jan anatirispawa. Jani qhipa sariri, qhipa sariri. Jani natakix walikit sasik saskiri. Pero qhipaw jan anatiri, ukham sasknaya. Ahora, lateral. Lateral natakixa, thiyan anatiri, ¿no? Thiyan anatiri. O thiyaw jan anatiri sasnaw, ¿no? Los que son los laterales, los que van, por ejemplo, Dani Alves, ¿no? El jugador de Brasil, lateral. Lateral izquierdo también, si se recuerdan, de Roberto Carlos, ¿no? Izquierdo. ¿Ya? Eso es lateral. Ukat chikaw jan anatiri, centrocampista. Ya, ukham nayax. Centrocampista, por ejemplo, ahorita Luka Modric, ¿no? Conocido. O si no, lo que ha hecho Iniesta, lo que es Toni Kroos, lo que era Pirlo en Milan y también en la Juventus, ¿no? Esos son centrocampistas, ¿ya? Otro, nayraw jan anatiri. Eso sería delantero. También puede ser o nayrjan, nayraw jan, jan ukaxa golanak uchiri. Ya la he movido, ya. Pero no importa, vamos a ver eso. Ahora, aquí donde yo tenía un problemita, mä juk'ita ch'amt'ayxituwa akaxa, capitán. Ukatwa akanxa, uchatäskixa, wilampi, ¿no? Wilampi saminchatawa. Mä juk'it ch'amt'ayxituwa kunjam siskiristxa. Aka capitán, pero irpir saskaratwa. Janjamakiw sarkiti. A ver, lup'kapxay jumanakaxa, uka anchhitaxa. Khitinakay, akax juk'amp luratäskaniwa jaqar taypinxa, ¿no? Jupanakampi yanaptäskani, jumanakasa ukar tapxasmaw jawillt'apxtaw jilat kullanak, fútbol tuqit sarantañatak ak, ya. Ukatxa capitán, uka janiw walikit, ¿no? Janiw ch'amt'aytu, Uru uru lup'iskta. Ukat, anati irpiri o anatinak irpiri, ukaxa técnico, ¿no? Cada equipo tiene su técnico. Por ejemplo, a ver, en Bolivia hay un nuevo técnico, no recuerdo su nombre. Y también, por ejemplo, está en Bolívar, en The Strongest, ¿no? Todos los equipos tienen su técnico, el que dirige al equipo, ¿no? El que manda a los 11 jugadores, el que dice, este va a ver, akanakaw mantapxani pay pachanxa, jupaw mistuni, akaw mistuni, jupaw arcur mantani, akaw golanak uchantani, ukhamaw utjix, ¿no? Ukatwa anatir irpir, jan ukax anatirinak irpir sasxa. Ya, sarantaskakiñäni, yaqharak. A ver, aquí vamos a, akanxa, uñjañäni sapa aka términos, aka uñjtan, ¿no? Aka términos, ¿no? Aka arunak uñjtan, ukatxa, akaru mä arutamaru, ¿no? Uñt'ayxañäni. Yant'asirtamnakaxa anatañ pampar mantapxiwa, sapa. Los equipos contrarios ingresan a la cancha. Ukhamasiti. Tama anatir masiw p'iqin tupantasipxi, ¿no? O sea, a veces en la cancha de fútbol ocurren accidentes porque es un deporte de contacto, ¿no? O sea, siempre estás en contacto con otro jugador. Pues, yaqhip kutixa, pachpa tamat anatiripi hasta p'iqint, este, tupantasxapxi, vamos, tupuntasxapxi, ¿no? Ukapi. Uka, los compañeros del equipo chocan de cara, ukhamasa. Arco jark'iriw piqut apsuni. Jan ukaxa pelot apsuni, ¿no? Pelot o piqut. Piquta creo que están manejando más. Pelota también ya se puede de pronunciación. Arco jark'iriw, jan ukax piqut katuriw, podemos decir. Cualquiera de los dos se podría manejar, ¿no? Piqut katuri es lo que está en el diccionario de Mari Mamani, ¿no? Piqut katuri. Yo diría arco jark'iri, pero bueno, es portería, obviamente, ¿ya? Otro. Qhipa saririw o qhipaw jan anatiriw piqut apari. Por ejemplo, el defensor quita el balón, ¿no? El defensor quita el balón. Ukat yaqhaxa thiyan anatiriwa o thiyaw jan anatiriw atipaw gol uskunti, ¿no? El lateral marcó el gol de la victoria, ¿no? Ukatxa chikaw jan anatiriw arcuru piqut ch'amamp takinti. El centrocampista remató al arco, sas, ¿no? Nayr jan anatiri, jan ukaxa nayraw jan anatiri, o golanak uchirix kimsa golanak uchantawayi, falta la uchantawayi, sas, ¿no? Ukham sisnawa, el delantero hizo tres goles. Jichha irpirix, esto es el que está el capitán, ¿no? Lo que cuesta más. Irpirix Marceloniwa, ¿no? Ahora el capitán será Marcelo. Entonces esto hay que hacerlo bien, falta con el... Otro, Bolivia machaq anatir irpiriniwa. O si no, anatirinak irpiriniwa. También irpiriniwa podemos decir aquí. Puede ser. Irpiriniwa. Irpiriniwa, ¿ya? A ver, continuaremos. Bolivia tiene nuevo técnico. De esa manera sería. Amuyasiskiti jilat kullakanaka. Janicha. Ya, sarantaskakiñäni, jichhaxa anatawi, partido, uka tuqit parlt'añäni. Akanxa uñjaskaptaw jumanakaxa, aka Bolívar The Strongest, clásico paceño, clásico boliviano, el más importante de Bolivia, ¿no? Uka. Akaxa competición. Jichhaxa torneo clausura, ukatan, ukantan, ¿no? Torneo clausura, ukaw competición aspax yant'awi, ¿no? Torneo clausura yant'awi sas. Ukatxa, nayrïr pacha, ukaxa primer tiempo, ¿no? Primer tiempo. Ukaru sut'anchata primer tiempo. Payïr pacha, segundo tiempo. Yapt'a, yapt'axa, tiempo de descuento, tiempo añadido, ¿no? Sapa anatawinakanxa, jichhürunakaxa, aka Bolivia markanxa, juk'ampisa, mä 20 k'atanakjamakiwa yapt'axa utji, ¿no? Ukham nayax uñjirïtxa, yapt'axa 20, 10, jan ukaxa 12 k'atanak, ukhamanakaw utjixa. Nayra pachax, o nayra nimarax janiw ukhamäkänti, mä phisqa, suxtaruw puririnxa, jichhürunakaxa, ancha waljaxiw aka VAR, VAR ukaw purixi, ¿no? Aka, ukatxa ukampi juk'amp, juk'amp yapt'aw utjix, ¿no? Ukata, samarañ pacha, tiempo de descanso. 45 k'athanakaxa yasta pasakiptawixix, ukatxa tiempo de descanso, ¿no? Samarañ pacha. Uka, ukham sutintakaski. Ukatxa, yapt'a pacha. Yapt'a pachaxa prórroga. Prórroga, kunapachati aka Copa Sudamericana, Copa Libertadores, ¿no? Uka semifinales, ¿no? Semifinales, niya tukuy anatawi purkasaxa, kunapachati pä tamanakaxa, hasta pä golar, ukax mä golar purapt'askapxixa, ukat jani khitis atipir utjkitixa, tiempo extra, ¿no? Alargue, uka utji, ukaxa yapt'a pacha, ukham, ya. Otro, tanda de penaltis. Penalanak takintawi, ukhamakiw uchataski, inas jan wakischiti, ukhamaxa, ukham pero apst'ataski ukat kullkanaka. Ukatxa, saque, saque, apsuwi satakiskiwa, apsuwi. Atipiri, ganador. Ukaxa vencedor, campeón, ukhamarakispaw, ¿no? Atipirixa. Pero sisnaxa campeón. Ukatxa atipjayasiri. Ukaxa perdedor, derrotado, ukhamasati. Ukatxa purapt'awi, empate, igualdad. Uka arunakapi utjixa aka mä anatawinxa, partido anatawi, ¿ya? Sarantaskakiñäni, mä k'it, pachaw utjaski, ¿no? Pachaw utjaski. A ver, yant'äwix jutir kurmu uyuw qalltani, por ejemplo, ¿no? Yant'äwi, estamos hablando del torneo. La competición iniciará el próximo sábado. Yant'äwi, ¿no? Nayrïr pachan Bolívar tamaw atipaski, ¿no? Nayrïr pachan. Sería esto, en el primer tiempo, Bolívar, ¿va ganando Bolívar o tanto Bolívar va ganando, ¿no? De esa manera, ¿no? Entonces, akanxa, uka tuqit arskanxa. Payïr pachan niya, payïr pachax niyaw tukuyani. El segundo tiempo ya va a terminar. Kamsisñawa. Ukatxa, yapt'ax o phisqa k'athawa, ¿no? Yapt'ax phisqa k'athawa. El tiempo de descuento es 5 minutos, ¿no? Kunjamtis kayat jichhaxa mä 16 k'atha, primer tiempo, nayrïr pachaki utjixa, 10 k'atha de descuento, ¿no? 10 k'atha yapt'ax utjixa, ¿no? Ukhama, ukhamaski. A ver, sarantaskiñäni. Tamanakax samarañ pachankapxiwa, ¿no? O samarañ pachankapxiwa. Los equipos están en tiempo de descanso. Ukhama, uka sañäni. Samarañ pacha era tiempo de descanso, entonces tamanakax samarañ pachankapxiwa. Los equipos están en tiempo de descanso. Atipir tam uñjañpatakix yapt'a pachaw utji, ¿no? Atipir tam uñjañpatakix yapt'a pachaw utji. Este yapt'a pacha era prórroga. Entonces, para conocer al ganador habrá prórroga, alargue, tiempo extra, ¿no? Así, de esa manera. Luego tenemos atipir tam utjañpatakix penalanak takintawi utjani, ¿no? Para conocer al ganador habrá definición por penales. A veces llegan hasta los penales, ¿no? Y seguro va a haber eso en el mundial. Esperemos que no haya. Otro, Manchester United tamawa apsuwin qallantani, qallantani, ¿ya? Qallantani. Entonces, Manchester United iniciará o dará el saque inicial, ¿ya? Apsuwi hemos dicho que era saque, ¿no? Entonces, Manchester United tamawa apsuwin qallantani, Manchester United sacará o dará el saque inicial. Aquí otro con Bolívar. Bolívar tamax apertura yant'aw atipiriwa. Ustedes saben que ha ganado, ha sido campeón en el torneo apertura del Bolívar, ¿no? Entonces, Bolívar es el campeón del torneo apertura. Wilstermann tamaw atipjayasi, perdió Wilstermann. Este domingo, jichha willka uruwa atipjayasi, ¿no? 10 tamaw 3 gol ch'usiruw atipjayasi, kaysa Cochabamba tuqinxa, aka estadio Félix Capriles tuqin. Ukat akax, ¿no? Wilstermann tamaw atipjayasi. Contextualizando, ¿no? Bolívar tamamp, The Strongest tamampix purapt'awayapxiwa. Bolívar y Strongest empataron, ¿ya? De esa manera se está manejando. Jilat kullakanaka, niyasa harto estamos hablando, ¿no? Mucho. Walja parlxtanxa, Sarantaskakiñäni, a ver. Ahora vamos a hablar del árbitro, uno de los puntos más importantes, ¿no? También es el más odiado. Wal uñisktarakiwa aka anataw sarayirix, ¿no? Árbitro, anataw sarayiri. Tenemos primero, a ver, el árbitro, ¿qué tiene que saber bien? Kuns yatiñp sumxa, el reglamento, las reglas de juego. Anataw kamachi sataski ukarux, ¿no? Las reglas de juego, el árbitro. Por ejemplo, aquí tenemos a Leandrigi Colina, si no me equivoco. Este es uno de los mejores árbitros que ya está retirado, ¿no? Baja, ya, 60 maranipachaw, ¿no? Jichhürunaka. A ver, ukaxa anataw kamachi sataski aka reglamento, ¿no? Las reglas del juego. Luego tenemos advertencia. En el fútbol, kunapachatix jumaxa, no sé, mä anatarir tinkuyta, jan ukax nukta, kunas utjapini, ¿no? Aka, ukaxa, aka anataw sarayirixa jumarux mä advertencia, ¿no? Que es, sistam mä, kunjams, a ver, te advierte, te dice, no hagas eso, te voy a sacar tarjeta amarilla, tarjeta, q'illu tarjeta apsuma, jan luramt'ä ukham sas, ¿no? Nayaxa, ukar sisti, jiskäwi, jan ukaxa siskäwi. Como advertir, no había un término específico para esto. Pero bueno, es un acercamiento. Luego tenemos la expulsión. Esto generalmente hay, ¿no? En los equipos donde hay, bueno, pequeños, vamos a decir, generalmente más cometen faltas. A esto le podemos decir jaqsuña, jaqsuwi, anatawit jaqsuwi, ¿no? Se pueden manejar estos términos para expulsión, ¿ya? Ahora, las tarjetas. Tarjeta tampoco había, los he fonemizado nomás, ¿no? Porque no había en aymara tarjeta, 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 kunjamas pasas, porque jani katkti, aka, q'illu, aka, no, q'illu tarjeta, ¿ya? Q'illu tarjeta. O tarjeta, ¿no? Tarjeta amarilla. O si no, wila tarjeta, tarjeta roja. Ukaxa expulsión, aka amarillaxa, ukaxa saskaki, jani ukham luramti, chaxa amarilla, ukatxa wilaw jutxi, ¿no? Ukhamaspa, ukax mä advertenciarakipï, pero tarjeta amarilla apsxi. Ukatxa tarjeta roja jaqsxiwa, jaqsutaxiwa aka kanchatxa, ¿no? Janiw anatxaspati, uka wila tarjetax, ¿no? Ukatxa aka utjarakipï posición adelantada. Posición adelantada. Ukaxa anataw sarayiri jupawa, si, khitisa nayrt'ata, ukat jichhürunakax VAR uka utjix, ¿no? VAR. Ukampi ya uñakipxapxix. Si está adelantado, no está adelantado, ¿no? Ukatxa wali yatkix ukax, ¿no? Nayrt'ata, posición adelantada, fuera de juego. Ukatxa mayaxa, q'illu tarjetamp mutuyaña. O sea, le sacas, amonestar es esto, ¿no? Amonestas. Akham uñacht'aytay. Jumanakax sarapxtaxa mä anatañ pampar, anataw sarayirixa, tarjeta amarilla, ¿no? Q'illu tarjetamp, wila tarjetamp pini sarnaqix, ¿no? Kunapachati maynixa, kun tinkuy maynirux, apsuy. Jan ukax wilas, jan ukaxa q'illus, ukawa, ¿ya? Ukax q'illux amonestar. Wila tarjetamp mutuyaña, ya es expulsar, ¿no? Ukaxa jaqsxtay, aka anatawitxa, ukawa. Ahora, silbato. Chururiri, chururiri, ¿no? Chururiri, jan ukax khuyurirakispawa. Ukaxa akan uñjaptawa, aka arbitronakax taqa, aka anataw sarayirinakaxa taqiniw, ¿no? Ukanipxi. Uñjapachata, ukaxa chururiri, ukaxa aka arupiru, aka Mario Mamani, ukantak katxa, ukatxa khuyuris ukan utjarakipï, uka paya utji. Ukatxa thiyawjam anataw sarayiri. Anataw sarayirin yanapiri. Kunjam sapxaspas kunakaxa. Nayaxa ukaruxa juez de línea siristi. Thiyawjam anataw sarayiri. Los que van por el costado codo, ¿no? ¿No? Uno está en el costado izquierdo, el otro en el derecho, ¿no? Maynixa kupiw chiqan hasta t'ijniqas, ¿no? Aka siqiwjan ukan. Pero mayniraki aka ch'aqawjan ukhamaw, ¿no? Ukatxa, ukaxa juez de línea. Ukaxa yanapirakipï, aka anataw sarayiri. Ukatpï, es el ayudante, dicen algunos, ¿no? El que está ayudando al árbitro. Bueno, Ukaspa akan anataw sarayirutxa árbitro. A ver, akat uñjañäni arutamanaka, a ver. Aka anatawxat kamsis anataw kamachixa, ¿no? Por ejemplo, ¿qué indica el reglamento sobre esta jugada? O también, ¿qué indica el o las reglas de juego sobre esta jugada? ¿No? Kamsisnawa aka anataw kamachi. Eso era las reglas, ¿no? Las reglas o reglamento, ¿no? Anataw sarantayirix sisxiwa, sisxiwa también. El árbitro ya advirtió, manejando lo que era siskaña, siskaña, ¿no? Eso, ¿ya? Sisxiwa, jan ukax sisxiwa. Yo manejo, por ejemplo, sisxiwa, es una variación que yo manejo, ¿no? Variación dialectal. Aka apnaqniwa. Porque masinakaxa aka apnaqniwa, sisxiwa con J, ¿no? Ukaxa variación dialectal, dialectal ukhama, ¿ya? A ver, yaqha. Q'illu tarjeta apsuyasi, ¿no? Se hizo sacar tarjeta amarilla, ukhamaspa. Wila tarjeta apsuyasi, se hizo sacar tarjeta roja, ¿no? O se hizo expulsar también, podemos decir esto. Aquí tenemos un jugador, Ronaldo, nayt'ataw uñjasi. La anterior semana, cuando ha habido este partido con la Real Sociedad, por ejemplo, Ronaldo ha marcado, Cristiano Ronaldo ha marcado un gol. ¿Y qué ha pasado? Estaba en posición adelantada, ¿no? Nayt'ataw uñjasin, ukat janiw uka golax walkani, ¿no? Janiw walikit sapxiw, ¿no? Ronaldo nayt'ataw uñjasin. Ronaldo se encuentra en posición adelantada, o está en fuera de juego, o fuera de juego, ya, ukham. Aquí vamos a recordar de Sergio Ramos, a ver. Sergio Ramos jupax q'illu tarjetamp mutuyatawa. Entonces, por ejemplo, actualmente este jugador está en el Paris Saint-Germain, ¿no? Se fue del Real Madrid. Entonces, decían que jugaba fuerte, ¿no? Entonces, sapa anatawinjaman hasta tarjeta amarilla, q'illu tarjeta apsuyasinxa jupaxa. ¿Ya? Ukatwa akankaski. Ukatxa mayax, Harry Maguire jupaxa wila tarjetamp mutuyatawa. Aka inas uñt'apxta, jupaxa anatiwa Manchester Unitedtamana, ukatxa jupaxa sapürjamawa jan sum anatirikit, mayminakansa uñstiwa aka Harry Maguire jupaxa, ukatxa walja kutiwa apsuyasi wila tarjeta, ¿no? Wila tarjeta, ukataw akankaski. Harry Maguire expulsado, ukataw ukhamaski. Ukat sarantasakiñäni, anataw sarayirix sururip o khuyurip khuyt'ayi. El árbitro hizo sonar su silbato. Inas mayj amuyapchit jumanakaxa. Yaqhip kutix ukhamanaka utji, ¿no? Ukaxa chururip, jan khuyurip, ukatwa arst'askaraktan. Ukat thiyawjam anataw sarayirix nayt'aw siwa. Entonces, quiere decir esto. El juez de línea marca que es adelantado. Pues nayt'ataw, nayt'aw siwa, ¿no? El juez de línea. Thiyawjam, ukax anataw sarayirin yanapiri, también hemos dicho que podía ser el juez de línea. A ver, sarantaskiñäni, ahora vamos a hablar del balón. Lo que era piquta, pelota, t'ixita también, ¿no? Creo que tal vez sería mejor este término. Lo que es piquta. Pelota es de fonemización, ¿no? Castellano arutativo, ¿no? Ukatxa t'ixitaxa niyasa, ukaxa nayax kunjam lurïtxa, nayrinakampi, kuna warinakampi, ukampiwa t'ixsirït, ukat pelotam lurïtxa. Ukaw, uka kimsaw utjix, ¿no? Ukatxa, a ver, kawkïri wakischispa, nakakix piqutäspaw, ¿no? Mayjt'atäspa aka pelota, jani ukax apnaqasxapat, ukampirusa apnaqataski paypach, piquta, pelota, t'ixita. A ver, piqut arkur ch'amamp takintaña. Ukaxa disparar, chutar, tirar o rematar. Ukaw, ya. Ukaxa utjakipiniw aka anatawinxa, anatawinakan, ¿no? Disparó al arco, ukham sapxi, ¿no? Chutó al arco, inas akaxa jan apnaqaski jichhürunakax, o sino rematar, ukax apnaqasiskiwa, ya, remató al arco, sacó el remate de repente, sapxi, uka rematar, ukarux nayax saspi akham, piqut arkur ch'amamp takintaña, ya. Gol uchantaña, gol uskuntaña, gol apantaña. Marcar un gol, marcar el tanto, meter un gol. Aka kimsa utjix, ¿no? Uchantaña, uskuntaña, apantaña. Inas akanxa kunapachati nayrürunaka nimara aka apnaqaskayät aka apantaña. Ukat kunjam sapxitusa mä kullakastu. Kunjamar uka phiru ar kunaxa apnaqaskasti, ¿no? Janiw uka wakiskiti. Janiw ukham siskiti, pero no le ha gustado que maneje este término, apantaña. Pero estamos hablando del contexto del fútbol. Yo creo que se puede manejar, ¿no? Apnaqasispawa. No estamos hablando en otro contexto, estamos hablando del fútbol. Y en el fútbol metió el gol, ¿no? Eso es, maneja, marcó el gol, ¿no? Entonces, creo que se puede manejar apantaña. Uchantaña y también uskuntaña se puede manejar también, ¿no? Luego tenemos lo que son los goles. Yo estoy diciendo golanaka nada más, o golanaka como está aquí. No hay otro término, es un término que se maneja en varios idiomas, gol, ¿no? Gol, gol, gol. En aymara se debería manejar, yo pienso, golanaka nada más también, ¿no? Los tantos. Utañjar p'iqut uchaña. Dirigir el balón a la escuadra. Es un poquito complicado. Me ha hecho pensar un poco. Ahorita mismo yo estoy con mi mano ahí en la frente, ¿no? Se refiere a que tú cuando rematas, ¿no? P'iqut arkun ch'amar, ch'amamtakintaxa, mä arco utjaspaxa, niya en una esquina, arriba, ¿no? Ahí mandas. Utjaw, ¿no? Ukatwa, q'iwtañjar p'iqut uchaña, ukham saspa nayaxa ukaru. Dirigir el balón a la escuadra. ¿Ya? Ukatxa nayaxa p'iqut patam jalakipayaña. Esto se refiere al globito. ¿Han escuchado el globito? O el sombrerito también dice, ¿no? Sombrero. Le haces pasar por encima del jugador el balón. No sé si habrá, muchos deben saber aquí de fútbol, el sombrerito, hacer un globito, dicen, ¿no? Eso se refiere a que kipayaña, ukax jalakipayaña, kawki wakiskispa, ¿no? Aka paya, paya, ¿no? P'iqut patam jalakipayaña, ukaxa thuqukipayaña. Maya. A ver, sarantaskiñäni. P'iqut pampam ch'amam sarayaña, o sea, tiro bajo, tiro raso, ¿no? Por el piso lanzas el balón, ¿no? Entonces, igual se complica algunos términos aquí. Pero ukham apstataski. P'iqut pampam ch'amam sarayaña, sas, ¿no? Tiro bajo, raso, sas. Ukatxa arkur p'iqut takintaña, es disparo a puerta nomás, ¿no? Disparo al arco. Ukatxa jan arkur chiqt'aña, jan arkur chiqt'aña, chiqt'aña ukax utjarakipï. Disparo fuera, ¿no? Janiw chiqtkitixa aka arkur. Yaqha tuqirukiy takintxtaxa aka p'iqutxa, uka. Otro, arkur takintäwinaka, remates, p'iqut ch'amam, aquí no sé por qué está acá, pero bueno. Arkur takintäwinaka, remates, ¿ya? Esto sería remates, remates. Yaqharaki, p'iqutam arco jark'ir jalkataña. Esto sería encarar al arquero. Cuando el delantero encara al arquero, generalmente es gol. Rara vez el arquero gana, ¿no? P'iqutam arco jark'ir jalkataña, encarar al arquero. Walja golanak uchantäwi, goleada, ¿no? Goleada. Entonces, golanakxat yatiya, el tanteo, el score, el marcador, ¿no? Alguna vez si han escuchado radio, radio está predicativo, con sipi, no sé, sus comerciales sacan, ¿no? Con sipi tiempo del partido y el marcador, pues, ¿no? Ya, ¿no? Kawkha golanakaskis, ¿no? Pä gola mayaru atipaski, ukaxa mä golaru purapt'askap, ukham, ukham sapxapï, golanak, ya, golanakxat yatiya, ukham sapxapï. Sarantaskakiñäni. A ver, aka tuqitxa apst'añäniwa, ukhamaraki mä arunaka, tamarunaka. Messi p'iqut arkur ch'amam takinti, ¿no? Messi dispara al arco. Benzema nayir gol uchanti, o gol uskunti, podemos decir, o podemos manejar estos términos igual, porque hemos dicho uchantaña, uskuntaña, apantaña. Aquí estamos solamente utilizando el uchanti, ¿no? Pero podemos utilizar también uskunti o apanti también. Marcar un gol, marcar el tanto, meter un gol, acertar el gol, ¿ya? Clausura yant'äwin golanakapa, podemos decir los goles del torneo clausura, ¿no? Clausura yant'äwin golanakapa, los goles del torneo clausura. Kylian Mbappé, jupax q'iwt'añjaniw p'iqut uchanti. Kylian Mbappé puso el balón a la escuadra, ¿ya? Arriba, lo que yo le decía, ¿cómo lo decían antes? Creo que lo decían donde tejen las arañas, ¿no? Ahí arriba, ¿no? Neymar, jupax p'iqut patam jalakipayi, o thuqkipayi, ¿no? Neymar hizo un sombrero o También un globito, un globo, le dicen, ¿ya? Lewandowski jupax piqut pampamp ch'amamp sarayasaw gol uskunti. Lewandowski puso el gol con tiro bajo o también tiro raso, podemos decir, ¿ya? Ronaldo arkur piqut takinti. Ronaldo disparó al arco. Vinicius jupax janiw arkur chiqtkiti. Este Vinicius Junior, por ejemplo, antes era objeto de memes, ¿no? No acertaba al arco, no metía el gol. Por eso está aquí, ¿no? Le decían, Vinicius no acertó al arco, ¿ya? Bolívar tamax kimsa kuti arkur takinti, Bolívar remató tres veces al arco, ¿ya? Ukatxa piqutamp arco jark'irir jalkataña, encarar al portero. Ay, mä juk'ita mallq'aw usxitu. Milan tamaxa walja golanak Juventus tamar ukantawayi. Milan goleó a la Juventus. Ay, qaritaxtwa, anchhamaki parlx jilatanaka, a ver, sarantaskakiñäni, jichhaxa anatäwit parlt'añäni, anatäwjata. Walja, walja utjix, ¿no? Niya tukuyxañäniwa, niya tukuyxañäniwa. A ver, del juego. En el juego, ¿qué hay? Saque inicial, qallta apsu. Taypit apsu, saque del centro. Thiyat apsu, saque de banda, lo que es saque del lateral, también se le conoce. Arkut apsuña, jan ukaxa qhipat apsuña, hasta ukax saque de portería, saque de meta, ukham sutiña, ¿no? Akaxa, kunapachati qhipawjar sarxixa, piqutaxa, ukatxa apsuñapi, saque de meta, ukax, saque de arco, saque de portería, saque, ukaxa arkut apsuña, jan ukax qhipat apsuña, ¿ya? Q'iwta, q'iwt'a, ukaxa córner, ¿ya? Córner ukhamaw. Aka mä juk'ita, akatxa inas amuyapkisma jumanakasa, driblar, regatear, kunjam sapxasmas ukaruxa. Akax sist'atarakiw masinakaxar, janiy yapkiti, mä juk'it ch'amaw ukaxa, ¿no? Driblar, regatear. Piqut kayump churaña, dar un paso o dar un pase. Inasa aka kayump ukaxa jan wakiskiti, ¿no? Piqut churaña, pero ukampirusa uka churañaxa aymar arutxa, churañaxa amparampipinipi, ¿no? Churaña. Jani kayumpïkiti. Akaxa contextualizando al fútbol, ¿no? Aka fútbol tuqit parlkasinxa, ukhamarakispaw, ¿no? Churaña. ¿Ya? Ukhamaspa, ukham nayax amuyaspa, dar un pase. Piqut katuqaña. Katuqañaxa aka aymara arunkixa amparampi katuqaña. Ukampirusa aka kunjamti siskapxayasmaxa, aymarata fútbol tuqit, uka tuqit, contextualizando el fútbol, ¿ya? Entonces, tal vez sería también katuqaña también, ¿no? Recibir un pase, ¿ya? Luego tenemos jayar piqut churaña, pase largo, ¿no? Jayaru jalayañaxa piqutaxa, mayni katuqaña, pase largo, cosa. Jayar piqut churaña, o jayar piqut churäwirakispa. Ukatxa jak'ari, pase, jak'ar piqut churaña, pase corto, ¿no? Jak'aruki churtax, ukharuki kunjamti anatkapxi fútbol sala, ¿no? Ukat pase corto, que jani pase largo, ukatpi, ukham saspa, piqut jak'ar churaña, ¿no? Jak'ar piqut churaña, ukham. Nayaxa p'iqimp muqintaña, cabecear, ukhamasati cabecear, muqintaña. Kupimp piqut takinta, ¿ya? Kupimp piqut takinta. Derechazo, ukham seguís nayaxa. Kupimpi hasta remate con derechazo, uka apnaqtarakiwa akaxa. Ukatxa, ch'iqamp piqut takinta, zurdazo, ¿no? Con la zurda, por ejemplo, Messi maneja la zurda, ¿no? Entonces, como Robben también, ¿no? Robben que ya se retiró. Otro, kayump takinta, taconazo. Taconazo utjarakipi aka, con taquitas en gol, ¿no? Uñjapachata, uñjapachata, uñjapachata fútbolxa, ukanaka utjarakipi fútbol tuqinxa. A ver, sarantaskiñäni may yaqhampi. Kunampis utjixa aka anatäwixa. Chilena. Ukaxa nayax chilinak sasta, chilena, de pronunciación ukham. Janiwa utjkitixa aka aruxa aymaranxa. Chilena, chilena sasta nayaxa. Piqut aparaña, cortar el balón o quitar el balón significa, ¿ya? Piqut aparaña. Y, pero en aymara también aparaña, generalmente es con mano se realiza, ¿no? Algún objeto quizás siempre va a ser con mano, nunca lo haces con pie, pero como les dije, contextualizando al fútbol, estoy utilizando, ¿ya? Otro, phuqhut jayp'st'ayaña, despejar, despejar, ¿no? Cuando el defensor saca desde atrás, lejos manda el balón, ¿no? Para que no entre gol a su arco, entonces por eso es phuqhut jayp'st'ayaña, ukaxa, ukatxa maynixa lanktayaña, zancadilla, un trancazo le metes, ¿no? Para que no meta gol, ¿no? Entonces, ukaxa lanktayaña sapaskiti. Jumanakaxa lanktayatpachäta mä urus, ¿no? Khitis masirus, jumanakaxa munat masimarus, ukhama utjix, ¿no? Lanktayaña. Nujaña, ch'aktaña, pegar, golpear, agresión, ukas utjarakipï aka fútbol tuqinxa. Kunapachati mä anatirixa hasta wali khitxixa, yaqha anatiriru hasta ch'akxiri, janiwa mä q'ipintis churt'irix, ¿no? Kunjampi Zinedine Zidane aka Copa del Mundo 2006 aka Alemania markan ukham lurawayi, ¿no? Aka tukuy anatawin ukham lurawayi. Ukaxa agresión ukay, ¿no? Yaqha, anatkas t'inqunt'asiwi, ukhamaraki, janukaxa, anatkas tinkuyasiwi, o anatkas ch'itjasiwi, ¿no? Mä encontronazo, kunas encontronazo. Aka anatawinxa pä anatiriwa mä chukantasipxaspa, ¿no? Ukat paypachawa usuchjasip, uñjasipxi. Ukat t'inqunt'asiwi imas akaxa nayax qarwanakaw t'inqasipxir, ¿no? Ukhamarjam uñtataw akaxa, ukat tinkuyasiw paypacha tinkuyasxaraki. Ukaxa, uka encontronazo akan uñjaskapta, paypachawa usuchjata, ukaw sañan, ¿no? Ch'itjasiwa, aka ch'itjasiwa p'iqimpiwa, p'iqimpiwa pä, o sea, choque de cabezas, ukapi ch'itjasiwispa. Pero encontronazo se vienen los tres, ¿ya? Ukaw sañan. Ya, t'anak lurawjata, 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 ¿ya? Faltas cometidas. Aka ya t'anaka. Ukaspi aka falta, ya falta, ya t'ana. Kuns ya t'anitax, ¿qué faltas cometió? Ukham sapxi, ¿no? Kuns ya t'anitax, kunat thaqhaskmaxa policiax, uka jach'unakax sas, ¿no? O sea, ¿qué faltas cometió? Kunatwa, ukatwa aka ya t'ana, ukaxa apnaqata akax, ¿no? Atip atip anatawi, un juego ofensivo, ¿ya? O sea, vas adelante, pues, no juegas a perder, siempre adelante. Pues, ukatwa atip atip anatawi, ukham sataski, o sea, juego ofensivo, ¿no? Yaqharaki, jugada individual, mä juk'itakaxa ch'amt'ayasiwa, naya saskayätwa sapa anatarantawi, jugada individual, inas mayjchispa mä juk'it ch'amaw ukaxa, tama anatarantawi, jugada colectiva, ¿no? Todo el equipo juega. Tal como el equipo de Guardiola, ¿no? Jugaban todos en conjunto, ¿no? A ver, otro. Qhipawjanak anataña, ¿no? O qhipawjanak anataña. Jugar a la defensiva, o sea, juegas atrás, lo que es el catenaccio, conocido de los italianos generalmente. Y si ves el fútbol italiano, no vas a ver muchos goles. Y si ves el fútbol inglés, lo que es la Premier League, hay muchos goles. Entonces, ¿cuál es más atractivo? ¿Jugar a la defensiva o la ofensiva? Entonces, por ejemplo, el fútbol inglés en este momento está muy bien cotizado. Los equipos pequeños, vamos a decir, ellos contratan jugadores, pagan millones. A ver, ukapi, ya, yaqharu sarxaru. Qhipawjan anataña, ¿no? Jugar a la defensiva. Atipjañatak anataña, presionar al equipo contrario. Vas adelante, pues, a presionar al otro equipo. ¿No? Ukanaka utji. A ver, kunampis utjixa, uta, waljaski, ¿no? Ya tukuyx saskayätwa. Ya. Real Madrid tamaw qallta apsun qallantani. Real Madrid empezará con el saque inicial, ¿no? Uka sañäni uka. Barcelona taypit apsuni. El Barcelona hará el saque desde el centro. Koundé jupaw thiyat apsuni, Koundé hará el saque de banda. Thibaut Courtois jupaw arkut apsuni, o qhipat apsuni, pero ¿no? Thibaut Courtois hará el saque de portería o el saque de meta. Toni Kroos jupaw q'iwtat apsuni, ¿no? Toni Kroos hará el córner, o el saque de esquina también se le conoce, ¿no? Toni Kroos. Neymarax Nayasiru Peqot Kayump Churi o Peqot Churi directamente, no es necesario tal vez Peqot o Kayumpi, ¿no? Directamente podría ser Neymarax Nayasiru Peqot Churi, Neymar da el pase a Messi. Ambos juegan en el PSG. Pedrit Lewandowskixa Peqot katuqi, ¿no? O sea, Lewandowski recibe el pase de Pedri, ¿ya? Ukatxa Kroos jupaw jayar Peqot Benzemar churi. Jayar Peqot, ¿no? O sea, es pase largo. Jayar Peqot churaña, hemos dicho, ¿no? Kroos jupaw jayar Peqot Benzemar churi. Kroos da el pase largo a Benzema. Barcelonan anatawipax jak'ar Peqot churañawa, ¿no? Barcelona juega al pase corto. Lo que viene, lo que es el crucismo, lo que manejan los barcelonistas, ¿no? Entonces, juegan al pase corto, generalmente. ¿Ya? Yaqha, Ronaldo, por ejemplo, muqintas goluchampi. Ronaldo puso el gol con un cabezazo, ¿ya? Hemos dicho, por ejemplo, muqintaña, ¿no? O muqintawi, lo que es el cabezazo. Pero Ronaldo, por ejemplo, muqintas goluchampi. Ronaldo, uno de los mejores cabeceadores del mundo, ¿no? Kupin Peqot takintasaw golax puri. Tras un derechazo llega el gol, ¿no? Cuando estábamos haciendo con el pie derecho. Chiqan Peqot takintasaw nayri golax puri. Tras un zurdazo llega el primer gol. ¿Ya? Creo que ya les he cansado, ¿no? Y quizás esté avanzando muy rápido también porque son varios lo que había preparado. Vamos a seguir avanzando. Vamos a ir con esto, con más oraciones o más arutamanak. Chiqan Peqot takintasaw nayri golax puri, ¿no? Tras un zurdazo llega el primer gol. Kayu wintum takintasaw kimsir golax puri. Tras un taconazo llega el tercer gol, ¿no? Yaqhax saraki, Ronaldo chilat gol Juventuskamar apantanxa. Ronaldo hizo el gol de chilena a la Juventus. Casemiro Peqot apari. Casemiro corta el balón. Juventuskamaw Peqot jayt'ayi. Juventus despeja el balón, ¿no? Lantayaña, zancadillas. Pa estas zancadillas, podemos decir, a ver, acá no está una oración, anchitawa leersna, por ejemplo, mira, a ver, Sergio Ramos, vamos a decir. Sergio Ramos. Jupaw lantayi, bien sencillo. Jupaw lantayi. Hubiese sido bueno que hagamos eso, creo, ¿no? Pero a ver, no nos hubiese alcanzado tiempo, ¿no? Janiw pachax utjkistanti, taqikunawa akan luratax, ¿no? Sergio Ramos jupaw lantayi, ¿no? Aquí vamos a colocar directamente así, lantayi. Entonces aquí vamos a indicar, Sergio Ramos hizo la zancadilla, ukhamaspapï, jupaw tinkuyi, hizo la falta, porque falta ya es eso, ¿no? Yaqha, pä anatawinakaw, pä anatirinakaw nujasipxi, o ch'akt'asipxi, aquí, dos jugadores se pegan, se golpean, se agreden mutuamente. Rüdigeramp Araujompiw anatkas t'inquntasipxi. Rüdiger y Araujo sufren el encontronazo. Esto ha pasado ya, ¿no? En el clásico entre el Real Madrid y el Barcelona. Lo que ha pasado en Norteamérica, ¿no? En pretemporada. Paypach anatiriw anatkas tinkuyasipxi, ambos jugadores sufren la caída, el encontronazo. Por ejemplo, en la anterior imagen habíamos visto que ambos, ahí había una imagen en la cual se han lastimado los dos. Pasa eso en el fútbol, ¿ya? Paypach anatiriwa anatkas ch'itjasipxi, ambos jugadores chocan de cabeza. O encontronazos también se refiere a esto. Entonces, puede pasar que dos jugadores en el fútbol choquen de cabeza. Y ahí pasa mucho esto en el fútbol. Pero antes que tenían qhipqhipaxpachaw akaxa, ukapi, akampi tukt'ayxañäni, inasa, yo creo que se sienten cansados con todo esto, que quizás acelerado, jank'aki lurxta, ni pachaxa, niyaki janiw ukat intas. A ver, Juventuskamaxa anatawin walja yät'anak luri. Entonces, la Juventus cometió varias faltas. Yät'aña, de eso viene, ¿no? Yät'aña. PSGkamaxa atip atipaw anati. Entonces, PSG juega al juego ofensivo. Ya atip atipa hemos dicho que era juego ofensivo. Udeno sapa anatarantasawa gol uchanti. En jugada individual hizo el gol. Es anatarantasa. No sé si estará bien, pero bueno, está ahí. Taqpachkamaw anatarant gol uchantañatakixa. En jugada colectiva hizo el gol, ¿no? Sería taqpach tama ampuran. Es jugada colectiva. Taqpach tama estamos usando como colectivo. Indeterminado tamaxa qhipaw janak anati. El indeterminado juega a la defensiva. Bayayni tamaxa atipxañatakiw anati. Bayayni presiona al equipo contrario. Entonces, estos son los términos. Todavía faltan muchos, sobre todo los términos de los argentinismos, ¿no? Generalmente los argentinos relatan los partidos de Inglaterra, lo que es España, Italia, Francia, Alemania, ¿no? Entonces, ellos manejan, tienen su propio vocabulario del fútbol, entonces eso falta. Yo sé que, sí, bueno, quizás acá, pero han visto que es harto y hay que acelerar aquí para mostrar todo esto, ¿no? Entonces, por eso quizás muy rápido he avanzado, no sé, ukakispaw jilat kullakanaka, akham arunakaw utji aymara aruta yatiñataki fútbol tuqitxa, ya, ukhamakiw nayax wakicht'anwayta, nasa janipachaw utjkitänti, nasa aka irnaqaña, ukatxa yatiyawirañaraki ukhamaw. Ukakiw jilat kullakanaka, niyasa kuna sikt'anakas utjaspa, anchitawa jumanakaxa sikt'anipxasma jilata kullakanaka. Walikipuniwa jilata Víctor, walikpun ukham apthapt'antaxa, hasta akaxa anataña tuqitsa, aymar arutxa wakt'ayaraksnaya, akaxa jichhaw akax utjnaquyataskani akax, mä amtham akax lurt'ataxay jilata Víctor, wali askipuniwa, waljani jilanaka, kullakanakaru akax anatañaxa, jupanakaru hasta kamsnasa kustiw jisnaxaya, ay ukham. Ukatxa, jichhaxa jilanak kullakanak jiskt'awirarak sarantapxañäni, taqini khitinakatix arst'añ munapkta, jumanakax jiskt'anipxam, inas akaxa amuyt'awitakas utjarakchi, ukanaksa arst'anipxarakim jilanak kullakanaka. Jumanakankaspawa. Janjamaki utjkiti. Jilata, inas uka mensajenak uñart'arakchisma, uka mensaje ay ukaruwa qillqt'anipxaraki yaqhipanakax. A ver. Kawkhanti mensajenakas janiw utjkiti. Ah, kan utjipi. Kamsisa, p'iqin qhawq'antaña, p'iqin p'iqt'aña, cabezazo. Walkiski ukaxa. Sapak anatasiña, jugada individual. Podría ser. Walkiski, atipjañ munaña, presionar. También, miren, a ver, cuando hablamos en esto, en grupo, waljan ukham sartaytan jakuna, jakukipawanaksa, walja amuyunakaw uñsti. Akaxa naya sapaki luran yatxa. Mä uka arunakxa, mä 10 arunakjamak sikt'aspa, aka kunjamaspas, aka kunjamaspas ukham, ukatxa, akham waljan lurtanxa, jank'akiwa amuyunakasta uñstixa, amtanakaspa arunakas, ¿no? Ukat igual yaskixa, waljani irnaqaña aka fútbol tuqit kunjamaspas, taqkuna apsuñax uka jilanak kullakanaka. Waliw askiw akham, ¿no? P'iqin qhawq'antaña ukham. A ver, yaqhanak utjpachawa. Kulantaña, ukax kuns, kulantaña, ukax kulantaña saspachaw, ¿no? Kulantaña. Aptaqaspaw, ¿no? Refonenciación ukham, yaqhax kamsisa. Saksuña, saque. Saksuña, nayax siristwa apsuwi, puede manejar todo eso. Yatichuri, entrenador. Walikispawa, dice, ¿no? A ver, esto es de... No tengo los nombres aquí, hermanos. No, tiki, tiki, ukham, hasta yati, o qillqantanchi, ukham jani, akan miskit kunjamas, o masuru, o masaypux, masarmax, chat runux, santi, parstan, parstan, jani, akan nayax uñjti sutipa. Ukham, pero pay suma jilata, ukham, yatichuri, entrenador. No sé si será, podría ir también, hay que analizar bien, ¿no? Me gusta ese término. Vamos, sigue. Aquí tenemos entrenador yatichuri, yatintayiri. Seguiremos. ¿Qué más dicen? A ver, anatirinakax. profe sasay sutinchapxakixa. Los jugadores se refieren como a los profesores, ¿no? Podría ser, pero el técnico, sí, bueno, vamos a debatir. Esto, para debatir, ¿no? Wali aruskipaña, ¿no? Podemos argumentar cada uno. Sería lindo que un día nos reunamos, bueno, entre varios, vía virtual sería bonito. Yo creo que hay buenas ideas aquí, súper lindo. Hay que tomar en cuenta esto. Y vamos a trabajando con Jaqaru también, ¿ya? Entonces, bueno, que jawillt'ataptaw jilat kullakanaka, inasa mä uruxa akhama Zoom tuqita, este, tantacht'asna, ukat ukanxa taqinipi hasta apsnaxa akhamaspa, akhamaspa sasa. Ukatxa ukampirusa Jaqarumpi akaxa irnaqataskan jilat kullakanaka. Pero uyaskakiñäni. En vez de Irpiri, sugeriría que se llame el capitán Irpir Mallku o Sueño Mallku, Sueño Mallku, Sueño Mallku, no sé. Irpir Mallku, quizás, ¿no? Pero Sueño Mallku, no conozco el término sueño, ¿no? Jani sueño, sueño. Yaqhana, técnico, ukax janit yatichirikaspa. Yatichiri es más como profesor, pero en la educación se maneja, también se puede manejar, yo creo que en el fútbol, vamos a ver eso. Y hay que manejar todo eso, ¿no? Jark'iri. Jark'iri, yo creo que se refiere al arquero, ¿no? En este caso, no sé, jark'iri nomás aquí está. María, todo. Lenovo, ¿quién es Lenovo? Lenovo ha escrito harto, ¿no? Había Marca también, María, todos, no tengo los apellidos aquí. César Espinosa, sarantayaskakiñ jilata yatichiri. Walikiw jilata, pay suma, ukatxa, a ver, kunampis cancha, ukhamakiw walispa. Podría ser, yo también diría cancha, ¿no? Para que se compre, anatañ pampa, parece una pampa donde está practicando nada más, ¿no? A ver, jilata ist'asiwa, waliki. A ver, otro mensaje más tenemos más abajo, yaqhaw, yaqhaw utji aka, aynachanxa. VAR, jist'a qhananchiri, jist'a qhananchiri. Ah, no había hablado del VAR, creo que me he olvidado, ¿no? Creo que sí, no hablé del VAR. VAR, jist'a qhananchiri, no estaba, no lo había hecho, ¿no? Jist'a qhananchiri. Podría ser, podría ser. Entonces, ukax walikiski jilat kullakanaka. Esther, jupax sipi aymar aru sarantayaskakiñäni, ¿no? Walikiwa, taqiniwa, este, jallallt'atap jilat kullakanaka, ukhama arunakampisa akan qillqt'anipta, ukat jani utjkitixa sikt'anakaxa jilata kullakanaka, jan ukaxa akar, a ver, qillqant'anipxam. Piquta. Piquta, janiti waliki. A ver, piquta ukaxa aru pirwanwa utji, ¿no? Como pelota, ¿ya? Ukatwa ukax piquta apnaqataski jilata. Jilata Natalia, ¿no? Natalia Llanque. O kullaka, ¿no? Jilata, kullaka. Pampachata, janiw sum uñkatati, Natalia Llanque pay suma. Ukaxa piqutax apnaqataskipi aka aru pirwans utjiwa piquta, ukaxa pelota ukham. Cancha, estadio. Jilata. Ya, jilata yatichiri. Jilata yatichiri. Janiti piquta, piqut sasa, janiti sisksnan t'ixitaki? T'ixitax natakixa, este, kunasatasa, kunapachati jumaxa, kuna anatañamasmatam, kuna naylunakampi, mediasnakampi t'ixstay, aka pelotjam, ¿no? Como un balón. Así es. Y eso le dicen t'ixita. Y se podría utilizar en algún momento, pero hay que discutir esto. Sería lindo discutir así con ustedes, entre todos participando. Por eso les decía, sería bueno organizar, o si no, por ejemplo, me pueden Mayasti. Esto awka, jan t'ixitakispä, jalay t'ixitaxa, jay lip'icha. Aquí te vamos al corregiano, tu ropa vos también vas a traer. A pesar de que vos con deportivo vas a ir, ¿eh? Apaguen sus micrófonos. Ya, mañana me van a esperar. Lourdes, Lourdes, apague su micrófono. Jilata, naya sastwa, t'ixitakispawal, t'ixitax lurata chajaya lip'ichita. T'ixitaspawal, niyas akanxa, a ver, ist'askapistaw, ¿no? Internet jaquqtxi, ukatxa conexión inestable sänwa, ukat mayninaka parlapxarakïnwa, ukatxa p'ixitakispax, a ver, se va a tomar en cuenta. Ya, hermana, ukaxa p'ixitakispan sas, ¿no? Ukatxa ukhamaw parlataxaspaxa aka aymar aruta yatiyäwinakanxa aka fútbol en aymara tuqinxa, ukanxa yatit'ataskiti aymar aruta, ¿ya? Ukatxa jaqha arumpipï taqikunasa irnaqt'atäskan jilat kullakanaka, ukatxa jumanakaxa ukaru qillqant'anipxasma aka chat, ¿no? Aka Messenger tuqiru, ¿ya? Jan ukaxa aka fútbol en aymara ukarus mantapxasmaw, ukat ukarus qillqt'anipxarakismaw jilat kullakanaka, ukatxa ukhamawa akxa utt'ayxañäni, ¿no? Kuna arunaksa fútbol tuqinxa apnaqasin aka aymar arutxa, ukatxa niyasa fútbol arutxa aka anatäwinakaru mantxsma, kunatixa yaqha deportes, yaqha anatäwinaka utji, ¿no? Tenis, atletismo, básquetbol, el fútbol americano, el voleibol, ¿no? Entonces, sería bueno empezar desde el fútbol para ir ya expandiéndonos en otros deportes, ¿no? Eso estaba pensando. Y sería bonito discutir y, bueno, vamos a ver eso. Yo creo que vamos a organizar algo para discutir entre todos. Primeramente, a ver, vamos a coordinar con Jaqha Aru y después ya, pues, ya vamos a ir viendo con todos ustedes, va vía internet, vía Messenger, les mandaríamos una invitación, ¿no? Jawillt'apxirisma uka tuqit, ukat taqini aka internet tuqitsa tantacht'asma jilat kullakanaka, walikispay, jan, nayax ukhamak amuyaskta. Khitimpich arst'anini. Akay mascha. Nayaw arst'anirkirista jilata. Wali sumak Waliki arst'aniskakim jilata. Wali sumak irnaqaskta jilat, munat jilata, ukax walja lurañaw utjixa, wali qillqañaw utjaski, taqi kunansa. Anatañ tuqitsa, investigación sata uka tuqitsa, kunjamsañasa, walipuniskiw qillqañaxa jilata, ukatxa tantachïsax walipapi, ukata, ukampi parlakipstnax, ukaspaw arujax jilata. Walikiw jilata, niyasa ukhamarak nayax amuyakta, ukham mä taqini tantacht'asna, taqi tuqit, ¿no? Aka Bolivia, Perú, Chile, Argentina, Brasil, utjarakiw aymaranakax, ¿no? Ukatxa, ukham aruskipsna wali askispaw natakixa, ¿ya? Waliki, jallallt'atataw jilata. A ver, akan kamsisa, yatichiri, mä anataw parlart'asma. Walikispaw, ¿no? Mä pituka tuqitxa, ¿no? Hay que tener talento, ¿no? Yatinchaw, sum yatinchaw, mayninakax kunjams ist'iritwa, may jaranaqt'ay, may sarux jaranaqt'ay, ukhama, wal relato lurapxix, ¿no? Nanayaxa ancha, ukatakixa, no sé, bueno, ya. ¿Para qué voy a mentir? Me gusta el fútbol, me gusta más información, me gusta, por eso me gusta más el fútbol europeo, las cinco grandes ligas. Y generalmente tengo información, no voy a decir que soy el mejor de eso, ¿no? Solo, claro, tengo los últimos resultados, tengo información y, bueno, me gusta, y a todos nos gusta. Y también, obviamente, del fútbol boliviano se está informando en aymara. Y más taqi aka arunak jumanakaru uñast'ayapxsmaxa, janiw ukaxa apnaqaskipkama. Kunapachati uñstxaxa, akham nayaxa uñt'apxtaw jumanakax jichhürux, ¿no? Ukham nayaxa mistxañ muntxa, ukampi, ukham, uka arunakxa uñast'ayatäxani, parlatäxani. Jumanakaxa ukaru qillqant'anipxasma, akham sasmasti, ukax akham sasmasti, sas. Ukax askispawa jilat kullakanaka. Ah, ya, ya. Pensaba que iba a hablar, ¿no? Arst'anich saskayätwa. A ver, kunampich utji jilat kullakanaka. Janjamakiw, ¿no? Ukharuwa tukt'ayxsma aka fútbol. fútbol tuqita arsk'asaxa jilat kullakanaka, ukatxa pay suma khitinakati qillqant'apki, khitinakati ist'apki, khitinaka uñtanipxi aka presentación, aka machaq arunakampi, amatäwinakata arsus yatiyañ tuqit ukham wal pay suma jilat kullakanaka, ukhamaxa, akharu tukt'ayxañäni, yaqhüru jikisxañäni sas, aka fútbol en aymara tuqita. Ancha kusapuniwa jilata Camayo Víctor Paco Montevilla, askinanpuni ukhamanak apthapt'antaxa, akat qhiparuxa utt'ayasxañäniw arunaka, hasta uka arunakampiw jiwasaxa, hasta arst'añäni, hasta akatsis mat'aqrantiw, ukatï hasta iranti sasas arst'añänixa, wali askipuniwa jilata Víctor, ukhamaraki jilata, jilatanak kullakanak khitinakatix chikancht'asipta, juk'ampi irnaqañäni akax, hasta qillqañäni aka anataña tuqitsa, ukhamaraki aka juk'ampinaka utjasa mayni jilataw arst'anxa aka política tuqitsa, akaxa investigación, qullqichäwi uksatsa hasta qillqaraksnawa aka aymar arusatxa, ukhamarusa kawkunixa aka utjaraki aka marka qamäwi, akaxa área social uksats qillqaraksna. Saräwinaksa qillqaraksna, uñanchayaraksna, akaxa nayra saräwinaksa. Hasta kunaymanpuni qillqnaxchaxa, akax niyaw akaxa anatäwi tuqiru akaxa utt'ayañataki, aka arunak utt'ayañataki mantatasa, ukaxa wali askiwa, jilata Víctor, jumax sarantayasikakim, jumaxa akaxa Facebook tuqisa arst'araktaw hasta kunaxa aka uraqpachanxa anatasi, ukanakxa jumax uñacht'ayaraktaw, ukaxa wali kusisiñawa, aymar aruwa ch'amanchasktan jilanaka, kullakanaka. Ukhamipansti amt'ayaña munapxarasmawa, pay suma jilata Víctor, askinanpuni ukham wakicht'antaxa. Ya, walikiwa jilat kullakanaka, ukhamaraki pay suma jilata Edwin, ukhamaraki taqinirusa, jichhaxa aka mä qillqatanaka apayanaskapxaki, ukat uk ullart'añ munayät jilata Edwin. Akan siti. A ver, ayllunak sarañaspaw si, ¿no? Ayllunak sarañaspaw si. Achilunakax ukan arsusipki jilat si. Ukaxan chiqakiskiwa. Chiqakiskiwa, kunatixa, jupanakax yatipxpachaw kunjams, a ver, pelota sapxi, uka pelota, piquta, t'ixit sapxpacha, uka utjaskiwa, ukat cancha. Kunjams arquero sapxi, uka jupanakax yatippachawa. Ukatxa, a ver, kamsisa Vicky, Vicky, ¿no? Jupax si jilata Víctor, aski kusawa, anatañ tuqit arsuniwayata, aski tuqit arsuniwaytaxa, jallalla, jallalla, si. Jumatakis ukhamaraki jallallt'atataw kullaka Vicky. Yuspajara yatiqti, si, ¿no? Yatiq, kullaka Lourdes Edith Wara, jupa ukhamsi. Ukhamaxa pay suma jilat kullakanaka, yaqhüru jikisxañäni aka Facebook tuqit aka Fútbol en Aymara uka tuqin nayaxa mistuska, ukat YouTube tuqitsa ukham mistutaskarakiniw uka Fútbol en Aymara uka canal, ukham utt'ayata ukan mistutaskan jilat kullakanaka. Walikipuniwa jilata Víctor, askinanpuni qhanañcht'antaxa, jichhaxa ukharu tukt'ayañäni jilanak kullakanaka, amt'ayanipxarakima, jichhaxa niyawa payïri akaxa yatintäwimpi sarantataraki, jichhaxa arumantixa kimsïri yatintäwimpiwa sarant'atäni. Arumantixa jilata Martin Qhanawiri, jupawa yaticht'arakstani, akaxa aymar qillqan chimpunaka, ay uka jupaxa yaticht'astani ortografía aymara, ay ukaw arumantix yaticht'asirakini jilanak kullakanaka. Nayaxa jumanakar sanipxirisma hasta qillqt'añäniya, kunaya amuyunakar purinipxstam jumanakaru, aka yatintäwinakatxa hasta kuna achusa utjañapapuniwa, jichhaxa niyawa akaxa masüru sapxaraksma, akaxa mä revista, akaxa yatintäwi panka ay ukaw apst'atani sasinwa sasipkayasma, ukatakis qillqt'anipxam jumanakaxa, akaxa autor ukhamapxataya, akaxa kunawsatix qillqañäni, ukaxa hasta khiti akaxa allchhinakasa, sobrinonakasa, khitinaka wawanakasas amtasiniya akaxa mamaxaw qillqt'atayna sasina. Ukhampi nayaxa arxat'anipxirisma, ukham sasina tukt'ayañäni, arumanthiwa, Arumanthi arumawa wasitatampi sarantañäni, jilanaka kullakanaka. Ukhamax akharu tukt'ayañäni, pay suma jilata Camayo Víctor, ukhamaraki jilanaka kullakanaka, askinjamaki qhipart'apxam sasina tukt'ayañäni aka yatintawi. Jikisiñkama. Jikisiñkama jilatanak, jilata. Waliki. Jikisiñkama. Qharürkama. Qharürkama, qharürkama, qharümarünkama. Qharürkama. Qharürkama, kullakanaka, jilanaka, taqini.